Guys, keboni jodi iPhone user jodi tongkha hwnkha khe 3U tools bai bo bahai khe check khlainai jeta iPhone ni battery tei iPhone kwtal da na kwcham da na fake da na thokai da phalka abo tirok check khai nokno tini phunuknai. Hwnkhe obo wngkha ani jeta iPhone 13. Hwnkhe tabuk obono chwng connect khainai iko jeta cable, obo wngkha data cable, hwnkhe ang olop tebo obono connect khai rikha. Hwnkhe tabuk o jeta bukhukno ang o jagao iPhone o dai rinai, dai rinai. Hwnkhe guys, ang obono connect khai rikha. Connect khai rimani yagulo hwnkhe naidi, ang oro connect khaikha, hwnkhe chini PC o, PC eba laptop o chwng tamo khainai pore swkang, oro thangwi nai, thangwi nai jeta 3U tools hinwi kaisa application tongo, ikomo 3U tools no chwng open ma khainai. Hwnkhe tak open wngwi tongo, open wngwi tongo, hwnkhe tak yes khainai. O jaga logo nukjakha, hwnkhe iko open wngkha, "Please connect device to PC using USB." Hwnkhe chwng obono teisa sokogwi, teisa chwng obono connect khainai. Hwnkhe guys, naidi connect wngwi thangkha. Connecting device. Hwnkhe o jaga sao personal hotspot. Hwnkhe oro chwng okay khaimano. I have a trust this PC. Hwnkhe tabuk oro connecting wngwi tongo. Click screen to connect device, please wait wngwi tongo. Hwnkhe tabuk o jaga phaikha hi, I device connected. Hwnkhe oro okay ridi. Hwnkhe guys, norok oro nugwi mankha na, hi battery percentage ani 97%. Hwnkhe oro version naidi ani jeta iPhone o jeta iOS 17.2.1 jeta update choli tongo. Hwnkhe build number hwnkhe 21C66. Hwnkhe o jaga o buphuru wngjakha, product date ni hin buphuru paijakha. Oro 8 tarik, 8 tarik 23 mas 2023 oro phunugo, warranty bwswk naimano iko. Hwnkhe oro model number rok nugo, IMEI number rok, serial number rok nok nugwi mankha na. Hwnkhe battery life, hwnkhe battery life 99%, mane battery health ta 99%. Ang bwswk bar charge ang khlaikha ani iPhone no hwnkhe 75 times kom nokho. Hwnkhe aswk ani battery life 99% battery health. O details o thangwi battery ni serial number rok nugwi mankha na. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng oro o backup bo khaimano, restore khaimano, play khaimano, ringtone hi icon, data transfer rok khaimano. Gobo next video no phunuknai data transfer bo bahai khe khlainai. Hwnkhe guys, oro hard disk capacity tongo 22.58 GB, tei oro 119 GB o jaga o. Tei chwng oro apps bo naimano iko apps, apps tam tam tong ani oro o, ani iPhone o hi. Oro jotto nok nugwi mankha na. Hwnkhe tei photo bo naimano hi photo. Jeta ani iPhone ni apps hwnkhe o jaga video, video tongkhe video nukjaknai. Omo hai hwnkhe video to oro nukjakliya. Hwnkhe files naimano. Files tam tam tong jotono o jaga naitongmano. Hwnkhe eko ani bumung nok nugwi mankha na. Hwnkhe update tam tam update khaiya khaijakya kho hi Bing, Drive, Google Maps, Meet, WhatsApp omorok update khaijakya kho, update khaidi hinwi khaina khe khaimano tai abo hai yang twibo. Hwnkhe omo wngkha jeta iPhone ni, iPhone 13 128 GB Starlight. Hwnkhe eko 97% ani tabuk battery tongo. Hwnkhe product byte, hwnkhe o jaga jeta model number bwswk, eke M bai jeta suru wngo abo hwnkha khai original do M, mono kisa norok muitu narwkdi, omo hai. Guys, norok saimankha na je 3U tools bai bomo hai khe chwng connect khlaiwi jeta omo jeta data cable bai connect khlaiwi, yango hwnkhe ani iPhone hwnkhe tabukmo connect khaijak. Hwnkhe naidi, obo connect khaijak. Hwnkhe o jaga 97%. Hwnkhe o jaga tongmungno chwng battery health jodi check khaina thangkha hwnkhe yang twi chwng mobile twi o jaga o battery thanai. Hwnkhe o jaga battery health thana khai 99% ani battery health 1% komikha. 3 maso 1% komikha. Hwnkhe ani swkango hwnkhe miya rogo hwnkhe ani miya hwnkhe 19 January tongmani 2024, hwnkhe tini hwnkhe 20 January 2024, tini jorate ani 99% battery health. Hwnkhe haino haino no phunugo jeta ani battery times, jeta battery cycle 75 times ang battery charge rijakha, hwnkhe ani battery health 99%. Guys, mwswkno norok tongmano o video no chajagwi tongkha hwnkhe like, share, comment khlai ta pokdi. Norok bahai wngjakha jeta 3U tools bai jeta check khlai norokno phunukha jeta iPhone ni details tei battery health bwswk tong, hwnkhe tei buphuru obo manufacture wngjakha, hwnkhe tei o jaga o jeta apps rok bo norokno phunukha ang, hwnkhe tei music, o jaga music rok bo chwng nai mano. Music tongkha, music phainai, hwnkhe ano music kwrwi, abo hai norok nugwi mankha na. Hwnkhe tini bagwi aswkno, jotono hambai.